Ambil 1 butir buah kelapa yang masih muda. Kira-kira isi di dalamnya masih lembut. Bersihkan buah kelapa. Kalau perlu gunakan cairan pembersih yang aman dikonsumsi. Kupas kelapa tersebut menggunakan parang atau alat lainnya. Harap diingat, usahakan sabut hasil kupasan untuk dijaga tetap bersih. Kumpulkan sabut kelapa yang sudah dikupas. Masukkan ke dalam kantong plastik yang bersih. Ketok lembut sabut dalam plastik, lalu keluarkan dan peras airnya. Tampung air perasan dalam mangkuk, lalu saring. Masukkan air saringan sabut kelapa ke dalam gelas, lalu ambil sebutir telur ayam kampung. Masukkan telur ayam kampung, kuning dan putih telur, ke dalam air sabut kelapa tadi. Aduk sampai rata, lalu minum. Idealnya, meminum air sabut kelapa muda dengan telur ayam kampung cukup dilaksanakan selama 3 hari. 1 hari 1 gelas. Mudah-mudahan batuknya akan segera reda dan sembuh. Selamat mencoba.